Naipayan ti libre ang medikal at tulong dagiti naruway nga umili. Babay iti panagkaykaysa ti may sa amol iti syudad Tilawag, ken dagiti na dumaduma nga organisasyon, apakairamanan ti Soroptimist International Ilocos Norte Club, Ilocos Norte Medical Society, Philippine Dental Association Ilocos Norte Chapter, ken Philippine Nurses Association Ilocos Norte Chapter. Gagem ti aktibidad amaya si ti medical at tulong para kadagiti umili, gabot ako na iti sumagmamano as saan da akabelan ti agpa-check up ken gumatang ti bukod da nga agas. Daytoy nga activity wenno daytoy nga project ket nakapinpintas unay intay pa ng tulong kadagiti padatay nga Ilocano ken ibagam latan nga digiti hanunay nga maka-afford nga mapanti doktor ken mapanti ospital ket adda kami ditoy nga mang-accommodate kadakwada tapno no adda libre nga doktor adan sapay libre nga ag-agas X-ray. X-ray. Talaga nakadadong ti tao nga imay ta isot kasapulan dagiti kakailyan mi ken kaprobinsyaan ket talaga nga akasay ko na ni doktor the good health is really the wealth of every person. Tano napintas ti salon at mo ket talaga maaramin mo amin ti kaya mo nga aramidan in accordance with the will of God. Ibilang diti benepisyaryo ada kelabanag iti medical mission. Maysa ni Lucila kadagiti dimteng iti naisayangkat nga aktibidad. Kuna na masansan ti panakaitantan ti panagpa-check up na, gapot ada dagiti sabali anas kinabanag a paggastusan na. Takilabanag kasi libre ti check-up, libre ti agas, laboratory, kas lakanyak, nagpa-check upak, then baga di doktor nga, ti malaboratory, ti cholesterol, uric acid. Adam ti kita ano tayo, kwarta tayo, metchem, adam papanan na, kas laki kita, daily needs tayo. Napalaus met ti panagyaman ni Nanay Trinidad, gapot na ipayan daytoy ti libre nga agas. Manginaan kay ti agas, ma'am? Dumano nangina. So ibilang niya dakila tulong kanya yun. Wan, sir. Ano dito agas kayo da ma'am kada kayo? Para diabetes, para kolesterol, Maintenance. resultan. Malaksid iti panangipasigurado nga agtali ni Ed na salon at iti bagi. Naiget met ngal alukuyan diti doctors ken nurses ti panangipang pangrunada iti panagpa-check up. Kunada saan da kuman nga iuray a kumaro pa iti sakit dan no adda dagiti marikliknada tapno iti kastakit alisto da pay laeng nga maagasan ken saan na dumakkel ti gastusen da. Especially kanina, we were able to find patients na very high blood pressure, 160 over 100, and she was never seen by a doctor. Sabi niya, ano lang daw, nahihilo lang daw. So, she was thinking na it's the effect of the climate. Pero we tried to let her sit for 15 minutes and then we repeated the blood pressure is still mataas. So, there is impending hypertension. So, maganda ito kasi there are patients na find out na they need to be treated. Sabi nga nila yung prevention, promotion, prevention, curative, and saka rehabilitation are the stages of a disease process. And it is always best na pupunta tayo dun sa prevention. Ngayon, what prevented people from having their check-up is yung, ayun nga, as I mentioned, yung kamahalan ng gamot. So, napaka-importante na if the constituents are given the opportunity to have and be part of this medical mission. Kuna dagiti organisasyon ang nakikaysa iti medical mission nga agtultuloy iti panangtulong da kadagiti umili. Impaganit gedda ti importansya iti natalged a salunat. Kabayatan na gagemet ti gobyerno ang mapatalged iti benneg ti salunat para kadagiti Pilipino. Itay laeng kalabes, binisita ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center tapnon kitain ti kinatalged iti pasyente ken siguradwen ang may pagpatong palmet laeng ti zero balance billing policy. Baben iti polisiya, awan iti bayadan iti pasyente iti DOH hospitals. Mark Magdirila, Balitang Solid North.